SBA Publications. Hello my dear students, I hope that you all are good in your home. Dear kids, today we are going to start your chapter number 10 and the name of your chapter is A, and the. So let's come with me to know about that. Let's learn. A and the are called articles. What we can say? Articles. A and the is article words which are used before naming word, जिन्हें हम naming word से पहले use करते हैं. Look at the pictures and notice the word below them. You have to look the picture and you have to notice the words. A cat, a book, an umbrella, an owl. So, we can say that we use a and when we talk about one thing, one person or one animal. हम a और n का यूज क्यों करते हैं जब हम किसी एक पर्सन, एक एनिमल, एक चीज के बारे में बात करेंगे. ओके. Before naming words that begin with consonant sound, a cat or a dog. और हम a यूज करेंगे कॉन्सोनेंट से स्टार्ट होने वाले लेटर्स के आगे. कॉन्सोनेंट्स कौन से होते हैं हमारे? बिसाइड दैट 5 वाल्स. जो हमारे 5 वाल्स हैं उनके अलावा जो बाकी के लेटर्स हैं उनको हम कॉन्सोनेंट्स में इंक्लूड करते हैं. ठीक है. तो उन सारे लेटर्स से जो भी वर्ड स्टार्ट होंगे उसके आगे हम क्या लगाएंगे? ए. और बिसाइड दैट वन जो भी वर्ड्स हमारे 5 वाल्स से स्टार्ट हो रहे हैं, वेदर इट विल गोइंग टू बी स्टार्टेड फ्रॉम ए और आई और ओ और यू. ओके. जो भी हमारे ए ई आई ओ यू से स्टार्ट होंगे उनके आगे हम क्या लगाएंगे? एन. ओके. नाउ वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट द वर्ड द. वी यूज द बिफोर समथिंग स्पेसिफिक एंड कॉमन पर्सन, प्लेस और थिंग्स. जब हम किसी स्पेसिफिक प्लेस के बारे में बात कर रहे हैं तो हम वहां पे द लगाएंगे. When we are talking about the specific thing, specific person, then we will use the word the. Okay? Means you can say the sun, the moon, the earth, the sky, the morning, the evening, etc. Okay? Now we have let's do. Look at the picture and write their names using a or n before them. अब आपने पिक्चर देखनी है, उसका वर्ड लिखना है and first you have to analyze whether you will put a or n. As first one I am doing for you, this is the ball. Okay, so ball is belongs from consonant family. So we will write here a ball. Clear? In the same way, you can write here aeroplane. So you can write here an aeroplane. Okay. So this is the way that will help you to write all the answers. Now your question number B. Fill in the blanks with A or N. Here you have to fill A or N. I saw alien in the night. Now if you will see here, alien is going to be started from vowels. So we will fill here N. Clear? In the same way, you can also solve rest of the part of this question. Now we have fill in the blanks with A, N or the. Now you have to choose from these three words. I see N. Because O is vowels. Clear? Now, in the same way, you can also find rest of the answers and fill here. In this class, we will learn this much only. I'll meet you in your next class with new topic. Meanwhile, keep on learning. Take care of yourself. Goodbye.